Фӕстӕмӕ здӕхӕм, нӕ программӕ кӕмӕй райдыдтам, уыцы темӕмӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй знон Парижы хӕрзсыгъд бакодта Нотр-Дам-де-Пари. Ӕгас дуне уыцы цауыл тынг фӕхъыг кодта. Францийы цӕрынц Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ иуимӕ нын бантыст аныхас кӕнын. Наниты Захар у ногираг лӕппу, фӕлӕ цалдӕр азы цӕры Орлеаны. Цалдӕр минуты размӕ нын бантыст йемӕ аныхас кӕнын. Цы нын радзырдта, уымӕ байхъусут. Уезӕр хорз иродӕм иуылдӕр фехъуыстат зын зинад ӕрцыдис бӕллӕх знон Парижы. Уый хабар у бӕллӕх ӕрмӕст Францийы адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн дунейы адӕмӕн дӕр. Уымӕн ма хӕссы стыр культурон нысан алкӕмӕн дӕр. Ахӕм турист нӕй, ӕмӕ Францимӕ, Парижмӕ чи ссыдис, чи нӕ басӕвзӕнис ӕмӕ чи нӕ бабӕрӕг кӕндзӕнис, уисы аргъуан. Мӕхицӕн уыдис тынг зын, знон куы федтон уис хабар телевизорӕй. Фыццагыл дӕр мӕ нӕ бауырныдта ӕмӕ сагӕй ссӕуы. Фӕлӕ абоны рӕстӕгы мӕ зонын ӕмӕ уис хабар ссыдис. Цы гӕнӕн ис, афтӕ дӕр вӕййы хицауад разырдта знон ӕхсӕв телевизорӕй ӕмӕ йӕ аразысты ӕхца ӕмбырд кӕнын райдыдтой. Абон Францийы газетты дӕр бакастӕн ӕмӕ цалдӕр хъуыстгонд мыггӕгтӕй рывӕрзысты ӕхца. Чидӕр 100 миллион рывӕрзын, чидӕр 200 миллион нӕхъӕн зӕххы дӕр адӕм ӕмбырд кӕнжысты хса ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хсайыл хсайыл же диссаг зынжинӕдтӕ нӕ уызӕнис уызӕнис зынжинад рӕстӕгыл ӕндӕр ма бакастӕн адӕм дӕр журынч ома хъӕузӕнис йӕ реконструкцийыл ссӕдз кӕнут дыууиссӕдз азы куыд хъусын кӕнынц уымӕ гӕсгӕ зынг хуыссынгӕнджытӕ афойнадыл бахӕццӕ сты ӕмӕ сӕ куыст дӕр бӕлвырд кодтой. Знон изӕрӕй ма суанг абоныйӕгты кусгӕ кодтой, хуыссын кодтой 400 кусӕг зылдис, стой хӕдтулӕгы. Ӕппӕт Францийы дӕр у ис хабар зын, ӕмӕ фӕлӕ сӕ зӕрдӕмӕ дарынц, ӕмӕ фидӕнмӕ реконструкци ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ йӕ уымӕй уый размӕ куыд рӕсугъд уыдис, уымӕй йӕ ноджы рӕсугъддӕрӕй баййафдзыстӕм.